الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Hadratul muhtaramin, saudaraku para pejuang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan paling utama sekali, mari kita selalu menghaturkan puja dan puji syukur kita kehadirat Azza wa Jalla, di mana pagi hari ini, hari Ahad, tanggal 27 Oktober 2024, Allah masih memberikan kita kesehatan dan kesempatan sehingga kita bisa melaksanakan aktivitas ibadah kita kepada-Nya. Mudah-mudahan segala aktivitas kita yang kita kerjakan semuanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan teriring salam kembali kita kirimkan kepada junjungan kita karibaan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye atuo-tuongetta ilino, pada laona bang, bang otoka, bang motoroka. Madari riase, madari riawa. Pada toni ro Puang Allah Ta'ala narawekki riasa, engka narekki riasa pappinyameng, disyukuru. Biasa narekki paccoba, ya, risabbaraki. Nappakkoniro atuo-tuongeng linota. Narekko engki Puang Allah Ta'ala narekki paccoba majeppu, engkaki tu melo napancaji atanna iya madeceng. Napuji kita Puang Allah Ta'ala. Namakkuannaritu rilalenna wettu mabbarakkae, upuminasai marekki sipapparengngerangeng, iyanaritu berprasangka baik. Maga carana? Iyanaritu engkaki nasibawai itu berhusnuzon lao ri alena. Kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada napada anre gurutta Abi Hurairah radhiyallahu anhu, siddi sahabatna. عن أبي هريرة فقد قال عليه الصلاة والسلام. Dari Abu Hurairah, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, قال عز وجل. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, makkeda ro Puang Allah Ta'ala, "أنا عند ظن عبدي بي." Aku sesuai dengan prasangka hambaku kepadaku. "وأنا معه حيث ذكرني." Dan aku bersamanya ketika ia mengingatku. Hadis Bukhari dan Muslim. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kira-kira pabbettuanna, wahai orang-orang yang beriman, jauhi banyak dari prasangka. Sesungguhnya sebagian prasangka itu dosa. Dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain. Dan janganlah ada di antara kamu menggunjing sebagian yang lain. Al-Quran Surah Al-Hujurat ayat 12. Engka dua cara untuk berhusnuzon lao ri padatta rupa tau. Ada dua cara kita berbaik sangka kepada sesama kita. Iyanaritu nomoro siddi, narekko engkaki mitai selessuretta, anggotata, bali bolata, pigau anu makalallaing, aja langsung tasimpulkangngi makkedae mabbui tu anu maja. Engka ritu harus diparessa riyolo, nasaba madeceng yolo iyarekka makkutanaki. Barekkuammengngi engkaki salama pole riasengnge suuzon, berburuk sangka. Ya, berprasangka buruk. Pada toni apalagi makkokkoe di zaman medsos. Makkokkoe HP ini bisa dikatakan dajjalnya. Ya. Kalau kita tidak bisa memanfaatkan dengan benar HP, HP ya bisa menjerumuskan kita daripada segala keburukan. Ketika kita melihat medsos umpamanya sebagai suami istri, tiba-tiba kita melihat istri kita dengan orang lain di suatu tempat. Lalu ada orang yang melapor kita bahwa istri kita berbuat seperti ini. Dan dikirimkan fotonya dan kita langsung percaya. Padahal sebenarnya mungkin istri kita itu kita tahu dia adalah saudara kita, atau saudaranya sendiri, atau sahabatnya. Maka dari itu, kita harus betul-betul bagaimana memahami dulu, meneliti dulu. Begitu juga sebaliknya, ketika seorang suami dengan orang lain, dengan wanita lain, baru kita dikirimkan fotonya begini begitu, sangkanya selingkuh. Maka kita harus betul-betul meneliti dulu. Jangan karena hal itu nanti bisa merusak daripada keharmonisan keluarga kita, bahkan perceraian terjadi. Ya, maka dari itu perlu kita selalu bagaimana berprasangka baik. Harus meneliti dahulu. Iye pammulana perlu dipaham madeceng sining tomalebbikku namasei Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ripanessai dulu. Aja langsung disimpulkangngi narekko engka gau-gau riangkalinga, rita, apalagi ricaritaki padatta rupa tau. Ye. Nomor dua, iyanaritu engkaki tuli mingngerangngi alebbirenna yarega sipa-sipa makessinna selessuretta, anggotata, bali bolata. Ini hal yang kedua. Kita harus mengingat kebaikan-kebaikan daripada saudara kita, seperjuangan kita, seangkatan kita, sama-sama dai, sama-sama mubalig, sama-sama daripada memperjuangkan agama ini. Ya, kita lihat kebaikan-kebaikan. Barakkuammengngi engkaki sentiasa mappikkiri positif. Ya, supaya kita berpikir yang baik, ya, ketika dia melakukan sesuatu hal memang melanggar daripada syariat Islam. Dia melakukan perjudian, dia melakukan perselingkuhan, dia membuka auratnya ke mana-mana, maka dengan cara baik kita berdua menyampaikan kepada dia, mengingatkan kepada dia bahwa hal itu tidak baik. Sekedar mengingatkan, tidak ada bermaksud menggurui, apalagi mengajari. Karena orang ketika sudah merasa diajari, maka kadang manusia itu tidak mau lagi bersahabat dengan kita. Dia merasa minder, merasa tidak mau dengan orang-orang yang merasa dirinya yang lebih bagus, karena sesuatu kesombongan, karena merasa direndahkan dirinya. Maka dari itu, kita secara bijak, penuh dengan hikmah ketika mengingatkan ada saudara-saudara kita, tetangga kita, keluarga kita melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saling mengingatkan, sipapparingngerang, sipainge'. Itulah intinya daripada persaudaraan. Sehingga kita selalu berprasangka baik. Dengan cara inilah keukuhan daripada kekeluargaan kita menjadi lebih baik. Saudaraku dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kita sebagai manusia ini perlu sekali menjaga yang namanya riaseng appakaungetta, apparelutta, assabatta, padatta rupa tau. Ya. Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Naiya riasengnge selleng iyanaritu iye weddingnge passalama'i ri salessurenna pole ri ada-ada. Yang dinamakan Islam itu adalah orang yang selalu berhati-hati menjaga daripada perkataan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan uswatun hasanah, suri teladan kita untuk bagaimana kita contoh akhlaknya. Kita utamakan akhlak kita, adab kita, bukan ilmu kita. Karena walaupun kita bertahun-tahun di pondok pesantren, ya, menguasai daripada kitab, hafal Al-Quran, hafal hadis, jago baca kitab kuning, tetapi kalau akhlak kita buruk, maka ilmu itu tidak ada gunanya. Iblis kalau berbicara masalah ilmu lebih tinggi dia daripada kita. Tapi karena kesombongannya, keangkuhannya, dia tidak punya adab. Dia tidak berakhlak. Maka ia tersingkirkan dari hal yang terbaik, yakni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, para pejuang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita selalu berprasangka baik kepada saudara-saudara kita. Kita tutup segala aibnya. Jangan kita menceritakan aib saudara-saudara kita. Tuba liman syaghalahu ayubuhu an ayubin nas. Beruntunglah kita kalau kita pandai mengoreksi diri kita, muhasabah. Karena tidak ada manusia yang tidak punya khilaf, tidak ada manusia yang sempurna, semuanya kita punya salah. Maka pandai-pandailah kita bagaimana saling menguatkan daripada persaudaraan kita, agar Islam kita ini tetap jaya, agar saudara-saudara kita yang memperjuangkan agama ini tetap semangat dan semangat. Karena kalau bukan kita, siapa lagi? Jangan sampai di antara kita saling menjatuhkan. Karena itulah yang menggoyahkan agama kita. Agama-agama lain akan gembira, akan bertepuk tangan ketika kita, di antara kita, kita sudah berpecah belah. Hadirin saudaraku rahimakumullah, mungkin demikianlah pengajian singkat kita pada hari Ahad pagi ini. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik dan hidayahnya untuk selalu kita sambung silaturahim kita, perkuat persatuan dan kesatuan kita, agar Islam ini tetap jaya, jaya, dan jaya. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa salam. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.